Kita perjalanan mau pergi ke Moramo. Sedang di rumah mertua. Ya, jadi katanya. A few moments later. Kita sedang dalam perjalanan. Gak usah mas. Vlog kali. Yaudah nanti toh kalau sudah di. Waduh, kameranya basah ini. Ya, inilah Dermaga Lapuko. Paren. Wih, dalam sekali langsung nih. Vlog. Sana lagi. Wah. Hey. Ih, bagus tadi. Dalam kok. Yaki. Kayak ada air dalam mulut. Pale. Pale di siapa? Di sana baru ke sana. Naik apa di sana? Naik perahu toh. Dari sini. Iya. Ke sana. Bagus. Itu orang kalau mau kemana-mana nyebrang dulu. Iya toh, ada perahunya. Iya. Kau sudah pada masuk? A few moments later. Kita sudah berada di Moramo, yaitu Sumber Sari. Kita mau jalan-jalan dulu. Sekarang kita mau pergi sholat duhur dulu di Masjid Sumber Sari. A few moments later. Ya, kita sudah sampai di pemandian air terjun Moramo.
Siap naik? Ayo, siap. Ya guys, kita sekarang sudah di dalam area air terjun. Ini Karen masih tidur, nggak bangun, belum bangun, capek perjalanannya. Pokoknya Awas mas, kecil, vlog repot. baru jalannya. Sama istri dan keluarga. Ini gondol, Si Gundul lagi tidur. si pacul-pacul Itu gondol. bagus. Oke guys, kita akan syuting yang lain lagi. Bapak ditinggal kapok. Bagus sekali guys. Wih, ngerinya jembatannya. Banyak sekali orang. Sudah lama ini jembatan, Pak. Hah? Sudah lawas jembatannya. Iya, yang mati, Pak. Namanya di situ. Kamu jangan naik ya. Ini baru perjalanan yang dekat ya guys. Belum yang di ujung sana, dan masih jauh lagi itu masih ada air terjun yang asli. Hah? Aspas, kamu salah injak loh, patah itu. Jangan sembarangan ngupload kamera kok. Dalam di situ ya? Ya, bisa dilihat jembatannya guys. Udah mau rusak. Sudah mau rusak ini, sudah wah parah. Tidak bisa orang jatuh ini guys. Tuh, Jangan begitu, Mas. udah pada rapuh nih. Sembuh. Pokoknya kalau mau melewati jembatan ini harus hati-hati ya. A few moments later. Ya guys, kita sudah turun di bawah. Mandi. Apakah A few moments later. kita sudah mau jalan pulang?
Ya guys, terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa follow Instagram Fathahillah Channel dan YouTube Fathahillah Channel. Dan jangan lupa subscribe guys, karena subscribe itu gratis. Oke guys, sampai ketemu video selanjutnya.